December 25th, 2021 Luang Po Phosri Suriya Khemarato Satya Dharma Reflection ตื่นแล้วก็ไม่เกี่ยวก็ตื่นไปเลยลูกนะ If the awakening is there already, just go further without involvement with it. สิ่งที่มันไม่เกี่ยวมันก็ทั้งไม่เกี่ยวเอง Uninvolved even within the uninvolved itself. มันจะได้ว่างล้างกันไปทั้งรูปนามกายจิตนี่นอกในนะ Then there will be purification of emptiness throughout the body and mind, inside and outside. Form and formlessness. อย่าให้มันอยู่แค่อะไรถ้ามันแค่อะไรมันก็เป็นเพราะเป็นภูมิแค่นั้นเลย Let's not be limited to any certain extent, otherwise it will turn into realm of existence in such a thing. ไม่ก็ไม่เอาไม่เองเรื่อยๆลูก Constantly share the essence of non-attachment even to non-attachment itself. ไม่ทิ้งไม่เองไม่เกี่ยวกับไม่เอง Non-attachment discarding itself. The non-attachment has nothing to do with itself. ใช้ล้างพร้อมกันไปทั้งสังสารวัฏแหละนะทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมกันไปเลย Use this essence to purify throughout the whole samsara, in the way of simultaneity in purification of the emptiness, for everything. พร้อมไปแบบดับล้างว่างล้างนะพร้อมกันไปเนี่ยพร้อมกันไปแบบดับล้างว่างล้างพร้อมกันไปนะ Sharing the essence simultaneously in the way through the purification of extinction and emptiness. ไม่ใช่พร้อมกันไปแบบอะไรไป This is not to be proceeding simultaneously through other things. ไม่ใช่พร้อมกันไปแบบอะไรไป This is not to be simultaneously proceeding with something other than the essence. พร้อมกันไปแบบดับล้างว่างล้างนะพร้อมกันไปเนี่ย To be simultaneously proceeding in the way of purification of emptiness and extinction. สิ่งที่ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเองพร้อมกันไปเนี่ย Let's be simultaneously proceeding through the essence of uninvolved even within the uninvolved itself. อนุภาพมันจะคลายช่วยหรือช่วยพร้อมกันไปเลยลูกเรียกว่ามหากรุณา Then there will be the mighty force of helping through the unwinding and releasing, which is called great compassion. ถ้าไม่แล้วก็ลูกก็ไม่เกี่ยวกับไม่ไปเลยอย่าแค่ไม่นะ Let's not be limited with just the non-attachment or with just disregarding. Uninvolved with it furthermore. ให้มันไร้ร่องรอย Let there be no traces of it. มันจะได้ว่างล้างกันไปเรื่อยๆจริง Then it will be truly purification of emptiness constantly. ๆแต่แค่ไม่เนี่ย To be limited to just ceasing, ending, or extinction, there is not yet the arising of the compassion. ยังไม่มีกรุณาไม่มีมหากรุณาเลย There is not yet having the compassion and the great compassion, which means that there is not yet having the formed up of the blessing, not yet having the formed up of the great compassion. เองเลยสิลูกเองเลยไม่ก็ไม่ใช่ไม่เองเลย Non-attachment is not itself, is uninvolved with itself, is to be simultaneously sharing together with senses and sense objects inside and outside is simultaneous. Eyes, ears, nose, tongue, body and mind has been formed up in the existence already. Therefore, awakening and the brightening has to be simultaneously formed up together with senses and sense objects. สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ก็ต้องล้างพร้อมกันไปเลย Let there be simultaneously purification through the essence of that which has nothing to do with attachment or non-attachment. ไม่มีขอบเขตล้างไปเลย Let's purify without limits instantly. ไม่
Uninvolved discards itself. The uninvolved does obtain itself. The uninvolved has nothing to do with itself, wherewith it. Purified through the extinction and the emptiness, without separating, neither inside or outside, neither aiming towards the internal nor the external. Then it will be simultaneously sharing. มันจึงจะดับล้างว่างล้างพร้อมกันทั้งนอกทั้งในแต่ถ้ามุ่งแล้วมันไม่พร้อมกัน With this, it will be purification of emptiness and extinction that is shared simultaneously. With aiming and determination, it cannot be simultaneous. ถ้ามุ่งแล้วมันก็ไปตามที่มุ่งนะมุ่งอะไรนะมุ่งในหรือมุ่งนอก When there is determination or aiming, it will be according to that, whether it is aiming or determined for the internal or the external. ฉะนั้นล้างตัวมุ่งเลย Therefore, let's purify determination right away. ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเอง Uninvolved, even within the uninvolved itself, will purify the target or ของเฉพาะ being deluded to be specific. แล้วมันจะกลายเป็นว่างล้างพร้อม Then ไป it เล will ย turn into purification of emptiness simultaneously. ไม่เกี่ยวที่ไม่เกี่ยวเอง The uninvolved discards itself. ไม่เกี่ยว The uninvolved doesn't obtain itself. ไม่เกี่ยวไม่เอาไม่เกี่ยวเอง The uninvolved has nothing to do with ไม่ itself. เกี่ยวเอง It doesn't obtain itself. เนี่ยมันจะได้ไปล้างอันที่มัน With หลงเฉ this, พาะ it will purify the delusion to be specific, to be limited. หลงบอกบุคลิก Being เจาะจง deluded อะไร to be specific and fixed with certain extent. ที่กัดที่เกาะอะไร Being deluded to be fixed and to cling. ไม่เกี่ยวที่ไม่เกี่ยวเองเลยลูก The uninvolved ไม่เกี่ยว discards ไม่ itself, เกี่ยวเอง uninvolved even within ไม่เกี่ยว itself. ก็ไม่ใช่อะไรนะไม่เกี่ยวเอง The uninvolved is not about anything within itself. เปิดหูเปิดตาอินทรีย์เจตนาเปิดเจิดจ้าไว้ดีๆเจิดจ้าไว้ดี Well to keep the eyes, ears, nose, tongue, body and mind and all senses opening and brightening well. ๆพร้อมตื่นพร้อมโพร่งนะ Simultaneously with the awakening and the brightening. อินทรีย์ตื่นอายตนะตื่น The senses awakening and the sense objects are awakened. อินทรีย์โพร่งอายตนะโพร่ง The senses are brightening. The sense objects are also brightening. กำลังแห่งการล้างกำลังแห่งการทะลุทะลวงช่วยสังสารวัฏจะได้มหาศาลหน่อย With these, the anupap of the mighty force of breaking through to help samsara will be greatly. ไม่ใช่ไปแบบเนิบนาบ This is not in the way to proceed leisurely. ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเอง Uninvolved even within the uninvolved itself. ไปพร้อมกับอินทรีย์ Proceeding together with senses and sense objects that is awakening and brightening. ตาหูจมูกลิ้นกายใจ Eyes, ears, nose, tongue, body and mind is awakened and brightening. พร้อมนอกพร้อมใน Simultaneously with the internal and the external. พร้อมนอกพร้อมใน Total awakening within and without. ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเอง Uninvolved even within the uninvolved itself. พร้อมกันไป Simultaneously. กับการตื่นการโพร่งแห่งอินทรีย์แห่งอายตนะทั้งหลายน่ะ Simultaneously with awakening and the brightening of the sense and sense objects, so that the force of the blessing will be ultimate. ไม่เอาไม่เองสิ Non-attachment doesn't obtain itself. อย่าเอาไม่ไปไม่นะไม่งั้นมัน Let's จะ not เกิด use การอั้น the non-attachment to non-attach with anything, otherwise it will create เจอจ้าไม่จริงนะ retainment and it will not become truly brightening. ไม่เอาไม่เองเลยลูกไม่เกี่ยวกับไม่ Non-attachment has nothing to do with itself simultaneously. มันว่างล้างพร้อมกันไป
This means that the purification of emptiness is simultaneous helping through the unwinding and releasing. To be limited with just non-attachment or disregarding, it will be stuck with just the state of stillness, indifference, ceasing, stopping. This will be limited and it will create uptightness. ถ้าไม่อยู่แล้วก็ไม่เกี่ยวกับไม่เลยลูกไม่เกี่ยวกับไม่เองเลย If there is the non-attachments already prevail, just uninvolve with it furthermore. ถ้าไม่อยู่แล้วก็ไม่ใช่อะไรในไม่เองเลย If non-attachment is there already, just uninvolve with it furthermore. พร้อมตื่นพร้อมพร้อมแห่งอินทรีย์ยตนะไป Simultaneously proceeding with the senses and sense objects that are brightening and awakening. พร้อมตื่นพร้อมพร้อมในนอกนอกในพร้อมกันไป Simultaneously awakening and brightening throughout the internal and the external. สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่นะพร้อมตื่นพร้อมพร้อมทั้งนอกในพร้อมกันไปเลยมีกำลัง Let the essence of the uninvolved with the non-attachment to be simultaneously proceeding with awakening and the brightening. It has power. แล้วกำลังแห่งมหากรุณากำลังแห่งกรุณาและมหากรุณา Is called the power of the compassion and the great compassion. อะไรแล้วคือการดับล้างช่วยว่างล้างช่วยมันจะมากมายมหาศาลไปเองนั่นเอง It means that the power of the purification of extinction and emptiness will be automatic and immense. เรียกว่ากำลังแห่งมหากรุณาแห่งการโปรด Which is called the power of the great compassion and the blessing. กำลังแห่งการดับล้างว่างล้างมันจะมากมายมหาศาลกันไปเองเรียกว่ากำลังแห่งมหากรุณา It will be automatic purification of emptiness and extinction, which is greatly. It is the power of the great compassion. กำลังแห่งการดับล้างว่างล้างมันจะมหาศาลไปเองเลยลูกดีไปพร้อมกับการตื่นการโพร่งแห่งอินทรีย์ยตนะ So when the essence of uninvolved even within the uninvolved itself, or the uninvolved with the non-attachment itself, when it's shared, simultaneously with the awakening and the brightening of the senses and sense objects, it will radiate the immense power of the purification of extinction and emptiness automatically. สิ่งที่ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเองเนี่ยพร้อมกันไปกับการตื่นการโพร่งแห่งอินทรีย์และอายตนะทั้งหลายนะลูก Uninvolved even within the uninvolved itself is to be proceeded altogether simultaneously with all the senses and sense objects. เรียกว่ามหากรุณาเต็มที่ไปเรื่อยๆ Which is a constant great compassion that is given to the utmost. การดับล้างว่างล้าง The purification of extinction and the emptiness for samsara is to be given to the utmost constantly. ถ้าไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเองแล้วเนี่ยการตื่นการโพร่งทั้งหลายมันก็จะตื่นโพร่งไปแบบไม่เอาโพร่งไม่เอาตื่นไปเองเรียกว่าอุปโลกกำลังในการโปรด If there already is the essence of uninvolved even within the uninvolved itself, the awakening or the brightening will not obtain itself automatically. This is called forming up the force for the blessing. จะตื่นจะโพร่งกันไปอย่างไรก็ตามที How the awakening and the brightening within and without. แม้กระทั่งไม่เกี่ยวเองพร้อมกันไปแล้ว If the uninvolved, even within the uninvolved itself, has been proceeded simultaneously with it, then it will be merely the power of the formed up compassion and great compassion for the blessing, which is the compassion and great compassion that doesn't obtain itself
It is to form up for the blessing. ตื่นที่ไม่ใช่การเอาวันนี้ตื่น Awakening เอง that ที่ไม่ใช่ doesn't การเอา obtain วันนี้ itself, เอง the brightening เพราะว่า that มันไม่ใช่ doesn't การ obtain เอานั่นเอ itself, ง because it is not about มันก็ grasping. มาจากที่มัน It ไม่ is เอาไม่กระทั่ง derived ไม่เอา from เอง no grasping, even not grasping itself. จะตื่นกันขนาดไหนจะตื่น No กัน matter อย่างไร how มันก็กลายเป็นวิธี much ปรับเทกันไปเอง the awakening and the brightening it will turn into unlimited naturally. มันก็จากที่ไม่เอาไม่กระทั่งไม่เอา This is เอง derived from no grasping, even the non-grasping itself. จะตื่นกันอย่างไรจะเพราะ So อะไร how มันก็ much ไม่มี the ความเทกัน awakening ไป or เอ the ง brightening it is, it will be กำลัง unlimited ในการบวชอย่าง automatically. มหาศาลเลย This is a great blessing force. เนี่ยตื่นกันได้เรื่อยๆโผล่กันได้เรื่อยๆเพราะ The มันไม่ใช่การ brightening เอา and awakening can be formed up constantly because it is not about grasping. ตื่นกันได้เรื่อยๆโผล่กันได้เรื่อย Awakening and the brightening can be formed up constantly. ๆไปแบบไม่ใช่การเอานั่นแหละ Proceeding in a way ไม่เอา without ไม่กระทั่งไม่เอา grasping, เอง no grasping, even the non-grasping itself. ไม่มันก็เลยไม่ใช่การเอาไม่ Therefore, ไม่ด้วย non-attachment doesn't obtain itself accordingly. The uninvolved doesn't obtain itself accordingly. ตื่นมันก็เลยไม่ใช่การเอาวันนี้ตื่นเองไปด้วย ไม่เอาแม้กระทั่งไม่เอาเองลูก No grasping, even the non-grasping itself. Therefore, the awakening also doesn't obtain itself. ไม่มันก็เลยไม่เอาไม่ไปด้วย Therefore, the ไม่เกี่ยวก็เลยไม่ non-attachment เอา doesn't ไม่เกี่ยว obtain ไปด้วย itself. ดังนั้นทุกอย่างจะเป็นเพียงแค่การอุปโลกโปรด Therefore, everything is to be formed up for the blessing. It's not about grasping. ถ้าเอาแล้วมันจะกลายเป็นภพเป็นภูมิ To grasp anything, it will turn into realm of existence. It will be deluded to become realm of existence. Any conditions of the minds of elements and dharma. If there is grasping overlaying, it will turn into realm of existence automatically. It's not about grasping because it's derived from no grasping, even the non-grasping itself. ตอนนี้ไม่เลือกแล้วนะกลางวันกลางคืนไม่เลือกเวลาแล้วนะ At the moment, time is not an option, whether it's day or night. มหากรุณาล้างไปเรื่อยๆสถานเดียว Only continue with the great compassion to purify onwards. สรุปดีๆสรุปที่มันล้างกันเนี่ยสรุปเองอ่ะ Well, to make a conclusion, the conclusion that purifies itself.